Para practicar el canto reunidos en el nombre del Señor del autor Francisco Palazón, primero vamos a configurar nuestro teclado Casio, este teclado de la marca Casio. Entonces hay un botón que dice la instrucción Tone y vamos a ubicar el ritmo. Si se dan cuenta, aparece del 0.43 al 0.64, aparecen diferentes tipos de órgano. Y entonces vamos a usar uno de ellos. En este caso yo tengo el 0.57, que es Church 2, pero hay otros más. Esta es otra variante, el Church 1, que está en el 0.56, pero vamos a utilizar el 0.57 para el coro y para las estrofas, entonces ya usamos el otro, un poquito con menos volumen. Solo no vamos a necesitar nada más, solamente estos dos ritmos. Algo a considerar es que cuando utilizamos este estilo acá, o más bien este sonido en las teclas de nuestro teclado, simulando como si fuera un órgano para cantar en la iglesia, no es necesario llenar todos los acordes, porque eso genera pues más, como que no le quita la suavidad, le quita el sonido más suave que tiene el órgano. En algunas ocasiones tal vez sí. Por eso es que, como pudieron ustedes observar al inicio, solamente en los bajos estoy utilizando una nota a la vez mientras estoy haciendo la introducción, por ejemplo. Esto es como un adorno nada más que les puede servir. Si se dan cuenta, estoy utilizando las últimas dos líneas del coro que tiene esta parte, como si estuviéramos diciendo: celebremos el misterio de la fe bajo el signo del amor y la unidad. Haciéndolo un poco más despacio, esta introducción. Tal vez al inicio va a ser complicado hacer los dos ejercicios, el control en las dos manos, pero les aconsejaría que primero dominen esta parte de la introducción y ya luego van agregando los bajos para que ya vayan creando la armonía. Reunidos en el nombre del Señor, que nos ha congregado ante su altar, celebremos el misterio de la fe, bajo el signo del amor y la unidad. Celebremos el misterio de la fe, bajo el signo del amor y la unidad. Ya en el coro nos estamos dando cuenta entonces de ciertos elementos. Por ejemplo, cuando estamos en esta parte que nos ha congregado ante su altar, celebremos el misterio de la fe. Cuando estamos en el término de sol y queremos pasar a mi menor, podemos hacer este adorno. Bajo el signo del amor y la unidad. Y si queremos pasar de sol a la menor,
también podemos ir aumentando en el semitono. Celebremos el misterio de la fe, bajo el signo del amor y la unidad. Y podemos hacer este adorno para concluir. La estrofa lo vamos a hacer con el otro sonido, el Church 1, que está en el 056 en este teclado Casio, para ir haciendo una variación. Entonces quedaría de la siguiente manera: Tu Señor da sentido a nuestra vida, tu presencia nos ayuda a caminar, tu palabra es fuente de agua viva, que nosotros sedientos a tu mesa venimos a buscar. Y aquí nos damos cuenta también de algunos adornos que le podemos hacer. Por ejemplo, hemos hecho: tu presencia nos ayuda a caminar, tu palabra es fuente de agua viva. Y aquí, ¿cómo vamos a pasar de mi menor a do? Podemos ir descendiendo. Que nosotros, ¿lo repito? Que nosotros sedientos a tu mesa venimos a buscar, venimos a buscar. Do, re y sol. Venimos a buscar, reunidos en el nombre del Señor, que nos ha congregado ante su altar. Celebremos el misterio de la fe, bajo el signo del amor y la unidad. Celebremos el misterio de la fe, bajo el signo de